Ya selamat kitai betemu baru ba tampung ensera Empurung Mas kitai tu. Kitai diatu nyau mindah ngagai tusun ti ke 17. Ya jangka aku nyau ka pus ga ensera Empurung Mas tu tang. Murah bekeni gaya tu legi. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ke bala sida Bujang Langai Tingang deka mansang ngayau ngagai menua orang di Panggau Libau. Nya alai udah semua utai dipaum ke sida iya dikerandau ke sida iya dia dibujang Langai Tingang tu tadi lalu betesau ngiga semua kaban belayan iya enggau sida sebansa. Iya nemu kita udah ne uhh Bujang Langai Tingang tu enggau ukai kitai mensia ke bendar iya nya. Bansa Remaung nya alai semua orang ke enggau iya bansa Remaung magang meh iya. Nya alai hari siti sida iya pan lalu nurun ga ngayau mansang ngagai menua orang di Panggau Libau deka ngelanggar rumah Keling. Nya alai kirai kerebak mata panas pia dia di bala bujang rangai tingang nya tadi lalu nuntung ba rumah sida Keling di Panggau Libau. Nama dah munsuh penatai orang di Panggau Libau pan Endang sigi udah nganti, udah sedia laban endang sigi udah semaya sida iya pamuk maya nya. Nya alai pagi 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 nya tadi sida pun lalu pamuk lalu bepantap ngelaban pangan diri. Udah terit mata panas dia deh kuta orang Panggau ku jerita tak berumpang laban sedadu bujang Langai Tingang. Nyudah teberumpang Panggau tai kuta orang Panggau nya tadi dia deh sida iya pen lalu masuk ke dalam lalu berapat ngulih pangan diri nyau sebelah tengah laman orang Panggau enggau semua bujang sedadu bujang Langai Tingang tadi. Nya bepantap sebelah tengah laman dia nya sebelah baru rumah meh sida bepantap udah nya tadi. Nyadi bala Keling tu pan ukai semina sida serumah aja laban semua orang ke diau bekelingi enggau sida enda jauh ari pangan diri nya endang sigi udah dipadah ka udah ditesau mega-mega. Nya alai ari nya tadi kai memain meh chara sida bebunuh pangan diri iya ke sikar uhh tambah berani agi ga kering lalu tau silat ngelaban pangan diri lebih agi bala sida bujang langai tingang tu tadi. Nya meh ku lekan sera orang. Bala sida bujang langai tingang tu. Nadai tentu tak mayuh tan kulit enggau bempelias. Agi alah laban nembiak keling. Tambah agi bala nembiak keling ti bisi bakal pan Sida nya enda lalu mati laban ditaban ngagai indai abang. Lalu kala nya ga indai aba indai abang tu tadi lalu nyembur sida enggau pinang. Lalu udah nya tak suman baka ke muai emperiman mata. Angkat baru ga sida udah suman nya tadi lalu betempuh baru ga ngelaban munsuh. Nya alai nembiak Keling lebuh bamuk nya. nadai mayuh mati tang sedadu Bujang Langai Tingang nya mayuh mati enggau bakal. Aaa udah nya tadi nyau tiga hari udah bamuk alai sida lalu besatup enggau Bujang Langai Tingang empu. Iya ringat bendar ati meda bala iya mayuh endar udah bakal udah telih. Tang iya endang sigi apin puas ati. Iya ka majak kediri bamuk ngelaban orang Panggau. Nambah ke nya laban tulang iya kering deh enda takut ngelaban orang mayuh. Iya lalu nan diri, nanam diri kenu iya. Nyadi orang lalu datai menatai ngelingi iya dia. Meda iya nya tadi bangat berani baka nya, orang pan lalu ngiga jalai baka ni ku ngelaban ngagai tingang tu laban iya nya ukai semina iya nya kering ku jerita iya ga kebal enggai telih iya. Depantap enggai telih tumbuk enda ulih bujang langgai tinga tu pama amat iya. Aaa udah nya tadi taja pan uruh utai orang nya ukai main main pemayuh orang tubuh bala orang panggau enggau orang ke nguang sida iya nya tadi ngelaban iya tang iya nya tadi lalu. Bedau entu puri iya digasak ke orang. Udah nya kelama-lama kenu ku jerita iya perlu dipasung orang enggau tali ulih tangkap orang iya nya ke pepuas iya ke ngelaban engka iya nya bisi lembut tulang dah. Nyung ngenyam bejarut tali kena sida iya nya tadi nanchang iya mempang iya nya baru iya nya nya ulih rebah udah nya nih. Tang iya enda dibunuh Keling. Semina aku tu ka nanda iya laban iya tu bangat kelalu endar enggau kitai. Nya alai enda tau enda tanda iya besatu. Pia ku Keling bejaku. Iya lalu disayat Keling kena pending iya sepiak ari kiba. Umas nya Igan. Petanda bai dipulai pia ku Keling nanya iya. Anang mega kita bangat ngemalu aku ti aku agi idup. Enda badu aku ngelaban kita beperang, pia ku iya nyaut Keling. Ti ungkat perang. Nya nyedudi ila agi nya. Padah ke semua kaban belayan nuan. Nama nuan enda jera ngelaban kami panggau kitu keh. Ka nuan bedau puas ati. Pia ku Keling nimbal iya. Haa Bujang Langai Tingang enda pulai ngagai rumah diri empu. Iya tu tadi. Laban iya ke udah dikereja Keliam ke nya. Udah nya iya tu iya ke bendar nya tadi laban ati agi ka bebunuh bedau puas neh. Dia dia engka nya madah kediri nyuka begiga baru mega iya nya agi ka mansang ayau. Iya dulu nemuai ngagai aya iya, Randi. Iya ke berani enda nginsit. Kedua bali nama iya, Pedang Panjang Tajam Bekilat. Nya orang ke diau di tasik din, Randi tu tadi. Ari nyin iya lalu madahka semua orang di tasik Gilik Gumbang di segera pangka pasang. Nya alai orang ke dai ai jerua tadi pintu kena pangka serumba bunga pasang iya lalu madah ke enggau Raja Jawa seduai Ledong mangkang gupong Pulau China. Angkat iya ari nya lalu nemuai iya ngagai Bujang Gelinggang Tasik. Iya minta tulung enggau tubuh ngelaban sida Keling. Iya ninga Bujang Gelinggang Tasik udah nyaut jaku iya, iya pan angkat baru ga ari nya. Nya alai semua raja orang tasik gilik gumbang din di segera pangka pasang udah dipadah ke iya magang-magang. Minta orang nya tadi nulung iya ngelaban orang di Panggau Libau Lenat Debiau Takang Isang. Ngelaban sida Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai nyau datai ba rumah Merum Panggah ka berumah mangku bukit. Kedua bali nama iya Merum Panggai di penyurai tisi langit. Bujang Langit Tinggang tadi betesau mayuh menua endur iya betesau nyuka sekayu dunya iya kitai ninga deh. Au tau keni iya ngereja nya enda nemu kitai orang sigi berantu tu. Nya alai udah nya tadi weh. Bujang Langit Tinggang tu pan nyau mega mayuh menua udah di tengah iya tuai-tuai menua tuai-tuai mensia nadai enda dipadah ke iya magang iya ke ulih gagai iya. Nya alai udah iya ngejang ke menua siti-siti ari nya iya pan lalu Nemuai ke langit mit au dampar nudung langit itum chelum petang ke nilung. Jalai iya mansa rumah gerasi rangka ke belanda gendang raran gerasi mangah ke bedilah melit pisan. Antu gerasi langit ke kaki lambung redam. Nyadi iya enda berani ngetu dia laban gerasi nya endang nadai pemakai bukai. Sigi basi ke dagin aja. Nemu nya mensia, nemu jelu. Nya meh utai ke dempa iya. Gerasi tadi nya alai bujang langai tingang tu enda ngetu dia. Nemu iya takut ne. Au. Iya lalu ninggalka menua nya datai ba rumah Limbi bebaju besi. Limbai bebaju besi lantai. Juna bebaju bangka. Datai dia iya lalu nusui penusah diri lalu minta tinggang iya enggau tubuh enggau bala iya ngelaban Keling di Panggau Libau. Angkat iya ari menua Juna nya tadi iya lalu bejalai nyau datai ba rumah Laja bekuta. Tuta nama nya bekuta ngeli seduai kijang bedinding rangki. Munyi nya ga jaku iya dia berandau enggau raja tu tadi. Sama bela minta tulung. Angkat iya ari nya, iya lalu datai ba rumah Keling Labung Siring seduai Laja Bina Baring. Datai dia baka nya ga alu ngerandau seduai nya sama bela minta bantu minta tulung minta sah ngelaban orang panggau. Apo mayuh tau ti nitih ke tu enti orang nya angkat magang-magang. Bisi endar tu ditangkup orang da Panggau Libau ila enggau bala-bala sida Keling ke bukai. Nama tadi udah angkat ari nya iya nya. Enda tentu tak berasai alai iya datai ba rumah selengkar langit luar. Seduai ulup lampang betibar. Dia pan sama munyi nya ga jaku iya. Enda ulih tesa ga. Nama orang ke dipadah ke iya nya tadi nunda laja jurus pematang. Enda ulih tiap genap nunda singkap engkerawai midang. Nya alai orang di tasik nya silik orang dai jerua pintu kena orang di ai jerua pintu gena semua depansa. Nyau ngerampit orang di langit. Kena padah ke Bujang Langai Tingang tu tadi. Semua bala raja enggau orang ke besai-besai nama Enda sigi dipadah ka iya ngenang pasal penusah diri ke beperang ngelaban Keling. Orang nadai bantah enggau iya. Sama deka nulung iya enggau sedadu enggau semua enggau senyata perang awak ke bisi ngelaban orang Panggau Libau. Nya alai lengka kena lama iga ga rita nya sesempa Rampang Pinang lalu tampung rita orang Panggau Libau lenat dibiau Takang Isang. Kedua bali nama Panggau Ragai enggau Gelai nadai ninjang. Ngenang sida Keling ke nganti penatai sida iya. Aku minta ampun dulu au aku tu nya ke bendar iya tadi enda entu nyamai beta rekung nya alai aku tu nya deh dinga kita te munyi ke ragu ragu jaku aku tu minta ampun amat amat tang taja pia aku arap ke kita nya terang meh ninga jaku aku tu taja pan enda baka selama aku nya enggai ngasa ke kita laban aku nemu kita enda sigi nganti cherita tu. Nyadi diatu cherita tu munyi ku aku tadi nyau ka abis ai. Aaa nya alai awak ke enda mekang-mekang dah ditusi aku kena kitai nutup ensera Empu Romas tu ila ba tusun ke 18 tekat pai nyin. Nya alai aku minta ampun au aku ngetu tu dulu awak ka aku ngenat ke diri empu dulu udah tu baru aku nya datai baru nemu. Sereta ngapuska sera Empurung Mas tu au. Terima kasih besai-besai aku ngagai kita ke besabar meh nganti penatai aku ke penudi endar nusui ke kita ensera Empurung Mas. Mupuk ditu aku au ngagai bala mayuh kitai ba ruai rumah panjai kitai tu. Ok nya aja terima kasih bye bye.